E whakahaeretia ana e Te Ipukarea tētahi rangahau he toru tau te roa e kīia nei ko te pā harakeke. Ko te ito o te rangahau he aro nui ki te whakaakotia o te reo Māori ki te kāinga. Hei tā tētahi whānau e whai wāhi atu ana ki te rangahau, ko te reo Māori anake ka whāngaitia ki tā rāua tama. E tuku tautoko ana te kaupapa nei ki ēnei whānau i te mōhio ki tōna uauatanga. Anei te pūrongo a Hānia Douglas. Kua huraia na koe, na nga atua i homai tane mahu. E ai ki ētahi kaiwhakarauora reo, kei roto i ngā kāinga te oranga o te reo. Kia ora! Nō reira mai te whakaaro ki te rangahau i ngā whānau e kōrero Māori ana i te kāinga. Ko te ingoa o te kaupapa ko Te Reo o te Pā Harakeke. Ka mutu ko tōna ito, te rangahau i ngā piki me ngā heke i roto i tētahi whare whakatupu tamariki kōrero Māori. Kua hono te whānau Johnston-Jones ki te kaupapa nei mō tō rāua tamaiti te take. Kua roa a Nellie e hoe ana i te waka reo Māori. I ngā tau e toru pea kua pahure ake nei koinā, i mua i tana whānautanga mai, i tino aro au ki toku reo Māori hei painga mōna, kia rangona ia, kia rangona e ia te reo Māori, te reo Māori i te kāinga. Engari anō a Peter, katahi anō ka piki mai. It's good, um, it's Even better now that I know I want to speak Māori with this one around. No more excuses. A tenei pukapuka. Kei te mōhio te whānau nei he ara uaua kei mua i te aroaro, engari e whakapono ana a Peter rāua ko Nellie, koinei te ara tika mō tō rāua whānau. E ako tonu ana tēnei i te reo Māori he, he, he uaua i ētahi wā. Tahi anō tēnei ka eke ki te toru tau, hei te ono tau ka mutu te, te kaupapa, nō reira i āta whakaaro au ki tērā, engari kāore he aha tahi ki au te taha mō te wā, i te mea ka reo Māori mātou ki a ia ahakoa te aha. E ai ki a Dean Mahuta o Te Ipukarea, ko te pae tawhiti ko te oranga tonutanga o te reo. He tautoko i ngā whānau mā te tuku i ngā rauemi ki a rātou, ko te tōtō i ērā kōrero ka puta i ngā wānanga, me te āta tātari i ērā kōrero e puta ai tētehi rauemi mō ngā rautaki o te motu. Hei te 27 o Poutūterangi kapi ai ngā tatau ki te kaupapa nei. Ka tina. Tina. Hui e. Hui e, tāiki e. Hania Douglas, Te Karere.